Ka tun a sang na? Sang lo maw taw. Ka thugen zong hong sau lo pah dih hi. I tun tantan thu a kigen hi na. Sia Thawnte khawng a sau thei a le bel tua no na ti khan dih maw. Amau tawm khat mah sa ngai ciang a. Hi na. Hai le Lai Siangtho mun ding in ah Late nambat 119 tang 9 na. Late nambat 119 tang 9 na. I vekpi a tang ding in ah ken hong sim ning ei. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thuzuihna tawh ama gamtatna siangthosak ding hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in ah thupha piaksa hi. Tuni ei teng a ding in ah Topa in a thakin ah hong hopihna kammal hong hisak ngiat ta hen. Tuni pen khangno hun ahihna tawh kizui mah in ah youth service ci in ah i lawhna om bangin ah youth tua kammal pen khat khit khat a hong gen nuam ka hi ve. Lai Siangtho mun tawh maw, tua panin ah bangci kalsuan ding, bangci nuntak ding cih i gen khit tak ciangin ah Moses i nuntakna tawh i thu khum in ah tua tawh i hunte mansak ding hi hang. Youth service ci in ah youth, YOUTH, youth. In ah young, YOUNG a ci zong mah ta om. In ah, ei Manglai ahih kei leh Mangpau pen ei pau hi lo in, i leite in a zawh loh meaning zong honpi khat om in mah taw. En, tua hi in ah a banban in ah en ni in ah, Y pen yield to God, yield to God. Rom a lian 12 a neu 1na ah, tua a Manglai kong zat hang a, a Lai Siangtho mun ah tua a Mangpau teng a om suk hi in ah, a youth i words teng khat khit khat a lakhia nuam hi hang ei maw. Yield to God khat, Y i a khiatna. Rom a lian 12 a neu 1na ah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Yield to God. Kipiakna, Pasian a dia kipiakkhiatna. Mihing in ah i nuntakna sungah hun thupi mahmah thum kinei in ah, khat pen i naungek lai, i naupan lai hun. Nihna i khangno hun. Thumna pen i khangham, i kumtam hun. Hih sung teng in ah i nuntakna kikhen in ah, i naupang hun teng in ah bangbang a kisam zongin, bangbang i kisam ahi zongin, i nu i pate in ah hong hanciampih in, zong hong deihsak in, hong pantah in, pau dan dongah, nuih dan dongah, mihingte pen i piankhiat limlim a i theih pen in ah bang hiam cih leh kah bek ahi ve. Nuih zong a kisin tawm hi hang ei. Pau zong a kisin, lampai zong a kisin. Kah lian bek mah kuamah hong sinsak lo a i theih hi zen ahi ve. Bang hang, bang hang a kah kuamah hong sinsak lo a thei se hiam cih leh, ei pen mawhnei mi i hihna, hell khuk sung tung ding khat theihsak kholhna zong ci in ah, a Lai Siangtho siam pawlkhat bangin ah commentary sungah gelh thei ahi ve maw. In ah bangbang hi zongin ah tua i naungek hun hong bei, i nu i pate in ah hong pantah, sang zong hong kahsak ahi, hong makaih toto. I naungek hun hong bei to in ah tua hun panin ah hong khankhiat toh tak uh tak ciangin ah khangno hun ah hong lut ta. Khangno hun ah i lut tak ciangin ah thuhoih, ahih kei leh a sia a pha kikhen thei mahmah ta ahih manin ah tua i khangno hun lian laitak pen Pasian in zong hong zang nuam, Satan in zong hong zang nuam. Satan in zong zang nuam, Pasian in zong zang nuam. Tua kawmkal ah Pasian in nang tungah free will, choices zong hong pia. Nang i tungah khentat ding thu. nang i upna na zuih theih dinga suahtakna zong hong pia. Tua hi ciangah nang i nuntakna sungah, na khangnona i nuntakna sungah Pasian i hong zat ding ut maw ut lo, Satan i hong zat ding ut maw ut lo, tua pen koi tungah kinga hiam cihleh, thuhoih, thumanpha, thusia khempeuh thei khinta na hih tak cianga nang lam paninah a hoih na khentat theih a leh na khangno hun hoih lai pen Pasian inah a hoih mah hong zang ding. Ahi zonginah nang i lam paninah na khentatna pen leitung ci le sa deihna, leitung taksa deihna, Pasian i deih lohna khat peuhpeuh lamah khentatna a nei na hih leh nang pen Satan mi mah hi lai na hih manin nang hong zangpa pen dawimangpa mah hi veve. Tua hi bangbang dinmunah i om phial zongin, mawhna sungah i om phial a, i dinmun koi lai, koi dinmunah i om laitak ahi phial zongin, tu laitakinah zu le za, khamtheih guihtheih sungah nuamsa inah i om laitak ahi phial zongin, i Pasian i hong itna pen kikhel ngei lo, zong kiam tuan lo ahih tak cianga tua bang dinmunah i om a ahih leh thu ngaihsun theih khat a dingin, aw kei a hih ci nuntak ding kei ei, hih ciang tawh ka nuntakna a khawl ding kei ei. Pasian inah hih ciang a tung ding le hih ciang beka nungta dinginah a tapa sisan tawh hong tat hi kei ei. Ka nuntakna pen ama a dinginah ka kipiak kik theih nading, ama a dinginah ka nuntakna ka zat kik theih nadinginah Pasian inah a tapa khat neisun sawla hong tat hi ei cih i theih tak ciangin Pasian kiangah kipiakkhiat nopna i lungsim sungah hong phul dingin, tua tungtawn pana mawh nei mi le zong Topa aw khial ing. Ka hihna bangbang tawh na maipha kong zong hi. Ka mawhna hong maisak in. Tuninah nang a dinginah kong kipia hi, hong zang in cinah i thum theih tak cianginah tua pen i Lai Siangtho in bang ci hiam cihleh biakpiakna man taktak hi ci pan. Amen. Tua hi tak cianga Paul inah Romte lai a khakna, nomau mahmah na pumpi uh kipiakhia ngiat un, a hing biakpiakna nah kilui un, cinah a gen, yield to God. Tua khit tak cianginah obey his word. Johan a lian 14 a neu 15. Johan a lian 14 a neu 15na ah, tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Obey his word. I khangno hun sungah Pasian inah hong deihpi pen inah bang hiam cihleh, ama kammal sima, ama kammal hong piak banginah za a za bel mihing ih ciang hamsa maw? Na ci uh na, hamsa na sa uh na. I hih zawh pen ahi ciang khat Pasian inah i hih zawh ding hong koihsak. Ahi zonginah mihing a nungta ih maninah mawhna ka bawl kei, tua ci, ka tua ci kei i ci phial zonginah i Topa Jesu tawh a kiho bang hileng i ngaihsutna bekbek pana zong mawhna kibawlna na hi mawk e. I Topa Jesu in a gen mah tawh. Tua ih tak cianga ama i kammal i simna tungtawn paninah bang hong sinsak hiam? Jesu inah kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un ci. Tua ih leh Jesu in hong thupiak bang? Jesu i thupiak na thei uh na, thukham. Thukham khempeuh lak pana a lian pen thukham bang ci ta? Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh tawh, na hatna khempeuh tawh, ci a kipat mah tawh. Aman tuate hong khupsuk, hong gen suksuk inah tua teng khempeuh pen bang tawh hong khup? Itna tawh hong khup e. Thukham khempeuh a lian penpen itna. Tua khit tak ciah tua pen a khatna. A nihna bang? Nang le nang na ki-it bang na vengte na it in, a nihna. Hih nih hi ziau ai ve Jesu in hong piak. Tua hi leh obey his word i cihna sungah i Topa Jesu in ah kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui un ci. Tuni-in ah Jesu ka it hi i cih leh tuni-in ah ama i thupiak nih. A nungta Pasian it ding, i vengte it ding. I vengte it zo na. I vengte cih thadah maw taw. I sanggamte nangawn zaw a ki-it zo lo dekdek ve. Ang tua itna i sanggamte, i vengte i phial zongin ah itna i lah zawh loh hun ah i Pasian in ah hong mawhsakna, mawhsak tuan lo. Tuapi mah tawh ama maipha zong ding a hong sam den, hong sam den e. Amen. Tuapi mah tawh ama maipha zong a i kalsuan khiatna tungtawn panin ah ama kammalte a zuizui, a kilangsaksak i hihna tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah you use your gift. Peter masa a lian 4 a neu 10. Peter masa a lian 4 a neu 10. Pasian piakna a zatsiamte, Pasian piakna a zatsiamte bangin Pasian kiang panin na ngah uh nate midangte phattuam nadingin na zang un. Use your gift. Tuni-in ah Pasian in ah nang tungah bang gift, bang talent hong pia hiam? Tua Pasian i hong piak, i Lai Siangtho simna sungah Peter in ah bang ci ta, Pasian piakna a zatsiamte, Pasian in ah nang tuni-in ah bang na na tungah hong pia, bang siamna na tungah hong pia, tua a zatsiamte bangin ah Pasian kiang panin ah na ngah uh. Pasian kiang pana i ngah pen khat ta gen ni ci leng kinei tek ding hi. Tuate pen bangci zat ding ci? Midangte phattuam nadingin ah na zang un. I khangno hun sungah Pasian in ah hong piak pilna siamna tuamtuam zong hong pia kha ding. Tua Pasian i hong piak pilna siamna tuamtuamte pen Pasian ading le mite i hamphat nadingin ah i zat theih, i zek theih ding pen i khangno hun sungah a thupi ahihna. I khang ham ciangin ah tu laitakin ah hiah dena, i music team te mah tawh Kim Tawngte zong hiah, Paute zong hiah. Tu laitak pen khangno lai uh ahih ciangin a khutte uh manlang lua e. Ahih hang kum 60, kum 70 khawng pha to leh, Sia Mangno i kum zang hi leh, a khutte uh deih banga hong pai thei nawn lo ding e. Aina, bangbang ahi zongin ah i khangno hun sung teng mah i thahatna teng pen Pasian ading mah i zat theih ding Topa in ah hong deih. Tua na khangno hun sunga na siamna, na pilna khempeuh pen midangte phattuam nadingin ah na hawmsawn in. Ei a pen midangte tungah phattuam nadinga hopsot dingsa mi khat in ah a theih ding lau, hilh nuam lo. Tua bang lungsim i neih laitak pen Pasian in ah nang tungah hong piak gift, ahih kei leh talent, a met bawl kha lo hi mawk na hih ciang i Pasian a lungkim mah ding hiam? I khangno hun sungah i kiat theih ding, use your gift. Pasian in ah nang tungah hong piak talent, siamna khat peuhpeuh hong piak pen ama minthan semsem nading le pawlpi ading le mite a i noptuam nadingin ah i zek theih ding pen Topa in ah hong deih ahihna. Tua ciangin ah T, trust in the Lord. Trust in the Lord. Paunak a lian 3 a neu 9. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. I nuntakna sungah bangbang pil i kisap phial zongin ah, Lengtong Pauno in ah la a phuahna ah, leitung mipilte in ah pil kisa mahmah in ah a nungta Pasian om lo hi cih zah dongin ah gen uh hi ci-a la phuak. Ama la phuah bek hi lo, a mipilte in zong a gen takpi mah. Tua hileh tua pilna a piak kua? Tuni-in ah eite nuntakna sungah pilna pen sin a i ngah pawlkhat om, siamna zong sin a i ngah pawlkhat om, pawlkhatte sin se lo a a pil zong om e. Mataw, a omna. Sin se lo a pil. Sin se lo a theih khawng zong a om ahi ve. Mataw, mi gensiat khawng kisin ngei lopi mataw. Mi gensiat na sang cih khawng om lopi e. Aina, ang kithei e. Tuni-in ah i lungsim khempeuh tawh Pasian i muan theih nadinga, Topa aw, kei bangmah hi keng ei i cih theih ding Topa in ah hong deih hi. I pilna, i leitung pilna i suan luat leh maw, i leitung pilna i suan luat a ahih leh, i ko a diakdiakin ah siate, Pasian nasemte bang leitung pilna khawng suang pian leng Lai Siangtho khawng kisim nuam lo vial hi. Ahi hang Lai Siangtho sima i theih, i pilnate tawh i gawmkhop tak cianga i theih loh tampi tak mah Topa in ah hong theisak. Tua pen koi bangin ah kinga hiam cih leh Pasian muanna tungah kinga. Tua hi ciah Paunak lai a pa in ah na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Na lungsim tawh ci lo, khempeuh, a khempeuh hong kal. A lang bek hi lo, a vek a. Tua hi ciah Pasian maipha zon i cihte khawng zong, biakinn tun ziau, pawlkhatte biakinn a tun ziau ciah kikhawm a kisa lua honpi khat om zin ahi. Biakinn tun ziau pen kikhop hi lo. Kikhop taktak pen nang le Pasian na kizopna a man mahmah le kikhopna man hi pan. Biakinn tun ziauna pen a mun tunna ciang hi bekin hong puakpa tawh kimu kha nai lo hi lai nai ve. Tua hi ciah na biakinn tun a khiatna om lo. Biakinn i tun veve i phatpa tawh kimuh sawm ding. Biakinn i tun veve i phatpa mah lungkimsak sawm ding. I kim i pam i siasia mahte lungkim nading sanga Pasian a lungkim ding pen thupi zaw. Tua hi ciah na hihna khat peuhpeuh ah nang i theihna kicing lo na sak a le zong phamawh kei, Pasian muang ding. Topa in ah hong huh ding hi, Topa in ah hong seppih ding hi, Topa in ah hong kalsuanpih ding hi ci-a amah muang ngam ding. Tua pen i lungtang sungah Topa in tua i pai ding hong deih. I pai zawh kei a le guh le tang pai le ta hong mu Pasian in i sungtawng panin ah na sem thei tuan lo. Tua hi tak ciangin ah Pasian muan ding zong a thupitna, ei theihna suang het lo a Pasian mah i bulphuh ding hong deihsak ahihna hong gen hi. A tawpna ah H, honor God in your youth. A tawpna penpen ah youth mah tawh khum hang ei maw? Ina, Thuhilhkikna lian 12 a neu 1na ah, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Khangno lai-a Pasian, ahih kei leh khangno lai-a hong piangsakpa phawk lo a tampi tak a nuntakna mualliap om khin ta hi. Ama i nuntakna a bawlpa a neipa thei lo maw ci leng lah thei hi. A hang nuntakna hu a kawmpa phawk kha lo ahih manin a nuntakna sungah haksatna a tuah ciang kisihmawh bawl. Sisuak le pha ve, si lo lai. Amah le amah gim kiguan. Mah tawh. Tua hi-in ah Pasian zahtak ding. Pasian mahmah pen Pasian a i neih theih ding. Ei bel a tamzaw mah tawh kam pana Pasian, Pasian ci-in haksatna tuak leng lah a pai ahi zo mah tam mah tawh. Ahi Joshua-te Kanaan gam zuan dia hong pai tak uh ciangah mi 10 khawng paisak in ah thukan dia a sawl leh mite na gol thei lo mahmah ahih ciangah kamtaite hong ciah kik ciang, thei kei piang vet kente, huate gol thei lua, zo vet kei ni, ei pen amaute lakah va ding lehang sai le keel tawh kibang lel ding hi hang. I thei kente, piang kiak. I sei o taw ci maw. Kithawi vet kei ni ci. Ahi hang Pasian a um le Pasian a muangpa Joshua in ah hi thei ding hi. Pasian in ah ei lamah hong pang peuh leh zo ding hi hang. A hoih lam kam pulak thei, Pasian a muanna pulak zo ahih manin ah Pasian in ah gualzawhna pia takpi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i khangno hun youth i cih limlim pen a thupitna tua Lai Siangtho mun panin ah khat khit khat ah i genna banah zong tampi tak om lai. Ahi zongin ah tuni-in ah a thupi penpen ah i nuntakna, i khangno hun sung pen Pasian in zong hong zang nuam, Satan in zong hong zang nuam, pawlpite in zong hong zang nuam, nu le pate in zong hong zang nuam hi. Tuni-in ah na khangno hun nang koi lamah zang ding na hiam? Tua nang le nang in ah na khentat theih nading Pasian in nang tungah pilna siamna ahi ciang khat hong pia khin hi. Moses i nuntakna thum in ah kikhen. Khatna ah kum 40 sung Faro i inn sungah innkuan khat bangin ah om in, Faro tanu in ah Egypt pilna khempeuh sinsak hi, kum 40 sung. Nihna ah kum 40 sung mah Egypt gam panin ah Midian gamah tai-in kum 40 sung gal tai-in galbu in ah a om laitakin, siampi Jethro i khut sungah tuucing in ah om in, tua sungin ah siampi Jethro in ah pakta ahih manin ah a tanu tawh kitengsak a, tua hun laitakin ah tapa khat nei in ah a tapa min dingin ah Gersom ci-in ah phuak hi. Gersom a khiatna pen peemta ka hi hi. Peemta ka hih sunga ka neih tapa a ci nuam hi. Midian gamah kum 40 sung peemta in ah om in, Jethro i khut sung pan, a sungpa Jethro i khut sung panin ah khangkhia in ah kum 40 sung om hi. Kum 40 sung Israel mite Egypt gam panin ah Kanaan gam zotpih dingin ah kum 40 sung makaih hi. Kum 40, kum 40, kum 40, kum bangzah hi ta? Kum 120. Tua dong i nungta dih aw. Nang i nuntakna bangtan nungta ding kithei lo. Tu laitakin ah nang Moses bang ahih leh hih hun thum sungah a nuntakna sungah tu laitak nang le kei e koi hun tengah nungta ding? Amah bel kum 40, kum 40 ta, kum 40 ta hi. Tu laitakin ah kei bang hi leh ka kum kum 40 pha nai lo. Siamang note le amau pha khin. Tua hi ciah tu kum 40 khit ah Pasian in ah bang vision thak pia ding cih kigen thei lo. A beisa kum 40 sungah vision tuamtuam Pasian i piakna tawh zong kalsuan kei hi ciang tung. Kum 40 khit ah bang vision Pasian pia lai ding en thei tuan lo. Nang zong tuni-in ah na nuntakna kum 40 ci kei ni, a kum in zong gen kei ni. Kha 4 sung Pasian in ah nuntakna hu hong kawm in ah ci-in ah a kha kha in ah tuatto lecin zong nang a dingin ah tu laitak na nuntakna pen bang hun sung tengah om, bangci bangah hahkat da ding mun sung tengah om. Hih thu li, Moses i nuntakna khenpi thum in ah kikhen ciang kong gen suk zalzalna teng a hang om ahi ve. Faro inn sungah a om laitakin ah ahih leh amah pen Egypt mi hi lo hi. Ahi zongin ah amah a makaih dingin ah ama i pianna nu tektek mah in ah makaih naunawi pia pantah in ah Hebrew-te i ngeina teng theisak ahi ve. A beisa uh hi nen ah nang zong Faro khut sungah, Satan khut sungah, Jesu thei lo, Jesu Gumpa Topa Tanpa sang thei nai lo in ah na om laitak ahi phial leh zong i nuntakna sungah ei i taksa bang deihna bangin ah nungta in ah i om laitak hun sung Faro khut sung zong i om laitak zong na na hi thei e. Ahi zongin ah tua Faro i khut sung panin ah hong paikhia in ah gal hong tai in ah a mipihte a hotkhiatna hang mah in ah gal hong tai in Midian gam sungah hong tun laitakin peemta in ah a om laitakin kei peemta ka hih ciangin ah ci-in ah thu ngaihsun lo in ah om tuan lo hi. Peemta ahihna tawh kizui mah in ah ama nuntak zia ding ngaihsun ahih manin Jethro in ah a tanu tawh kiteng dingin ah a gen ciangin ah sang ngam hi, tenpih ngam hi. Tu laitakin ah nungak tangvalte, kei Malaysia sum zong pai zo dingah pai hi nge, mi gam mi lei ah gambel a om pak hi nge ci-in ah pasal nei ngam lo khawng, zi nei ngam lo khawng na om leh na kum hong paipai ding. Nang pen a hamham hi lel. Tua ahih ciangah khentat ngamna na khangno hun sungah om a ci nuam zaw hi hang. Amen. I khangno hun pen nungakte bang gen ning ei. Minute 5, minute 8 khawng la lai ning ei maw. Nungakte bang pen Na kum uh kum 20 le kum 5 hong phak le bel a man ta. Siau. Nang i mel puak ahih leh bel na kipuah zawh a le bel hong seihuansa khat le nih om thei lai ding. A hang a kipuah kul lo a na vang khat pen kum 20 le kum 5 nuai tengah om hi. Telsiamna hong deihsak lua ka hi sia. Pasalte na hi uh leh kum 30 i phak nak le bel a papai ta. Kei kum 30 ka pa ka zi na hi in maw. Kinauh ciah mahmah e. Kinauh ciah mahmah. A hang in ah phadawm lai ci ni, hih mi gam mi lei ah om in ah ei hanciamna tawh Topa i hong piak thupha le cidamna ludamna tawh sum le pai zong kizong thei ci ni. Phadawm lai. Ei gam khawng ah kum 30 a zi nei na vaimim cim kho dei na kuan khe sin aw. Zo ut pek mah nawn lo di ve. Mah tawh. Tua ahih ciang a Moses zong ama i nuntakna kithei ahih tak ciang a gam mi a Jethro i khut sungah galtai pemta a om hangin ah a innkuan sung thu ding khat a ngaihsutna tawh zi nei ngam veve. Zi nei ngam. Tua ahih ciang ka gen nop in ah bang, tu laitakin ah nungak lai ka hih ciang, tangval lai ka hih ciang ka hih nop teng hih ni ngei ci-in ah gel kha mah ni teh, ngim kha mah ni teh. A hang Pasian in ah hong deihsak khat zong na om thei e. Na zi neih khit ciang, na pasal neih khit ciang Pasian in ah na lianpi tak na innkuan ah hong seppih ding zong na om thei e. Tua ahih ciang zi nei hak, pasal nei hak lecin tua Pasian in hong piak, hong seppih ding na lianpi pen na sep nading hong toi thei. Ahih tak ciang a hun khensiam ding i cihna maw. Tua ciangin ah a thumna koi teng pan Israel panin, Egypt gam panin ah Kanaan gam ah Israel mite makaih ding kum 40 sung. Hih banga haksatna tuamtuam teng a tuahsakna pen Moses Pasian in ah a lungkiat theihtheih nadinga a vaihawmsak hi loin, ama nuntakna sungah mite ading le a innkuan bangkua adingin ah thupha a hih theih nading, mite etteh a suah theih nadinga Pasian in pilna a dawldawl, a dawldawl a sintosak hi. Tuni in ah zong Pasian adingin ah na kipiakkhiat nop taktak a, Pasian zat nu zat pa na ut taktak a ahih leh thuakzawhna zong kisin in. Ei a pen sandah saw, mah tawh. Tun lunggulh i cih a tun piang pah ding cih i lunggulh man a, i hun ding khat, i timing khat i ngak zawh loh man a i kipeikhelh hun tampi tak om e. Tua i kipeikhelh loh nadinga bangci ding? Pasian tawh kizom ding. Ei pilna suang lo ding. Trust in the Lord with all your heart a cihcih. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Tua ahih manin ah i khangno hun sunga Topa in ah hong koihsak, tu laitakin ah khangno i tengah a tamzaw khangno vive. I tak ciang geelna bel nei mah ni teh, na khangno na hih manin. Na zi neih kum ding, na pasal neih kum ding zong geel kha mah ni teh. A hang, tua na geelna pen hong tangtung kei zenzen hen la hi leh, na nauh ciah kha diam? Ahih kei leh na kisik kha diam? Tuate i kisik loh, i kisik loh ding Topa in ah hong deih manin, a hun haksatna khat peuhpeuh i phutkhak ma, i nuntakna sungah a nuam pen a nungta dia zong ngaihsun den ding, haksatna zong a phukha dia zong kingaihsun ding, tua kawmkal panin ah tuate tunga thunei penpa mangngilh lo ding. Tua in ah i biak Pasian, i Topa Jesu in ah Calvary singlamteh tungah kha thu hi ta leh, taksa thu hi ta leh, a tamzaw amah a um a muang mite adingin ah hong zawhsaksa hi. Tua ahih manin ah tua Jesu i hong zawhsaksa thu khempeuh a gen i hih tak ciangin ah gen nuam e. Mate, nuam. A kizosa gen limlim nuam e. Mate, an minsa nek zong nuam e. An minsa khat hong kilui dingin ah tua nek lian dia hong kilui hi napi in, hih buh pen maw, kisuan in, a kisuan khit ciang ngaihsun lecin tua na an nek ding pen khing dang mang ding e. Tua hi tak ciang Jesu in zong tua ngaihsutsut dia hong pen lo, aman zo khin ta. Tua a zawhsak hong sepsaksa khempeuh um ding, sang ding, muang ngam ding, kalsuanpih ngam ding. Amen. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen la. In tuni takin ah, a kicing pen in ah i gen man kei ahi phial zongin ah tuni tak tuzan khangno, i khangno hun a manphatna mahmahna a diakdiakin ah thuhilhsia lai-at pa bangin ah hong limgen mahmah mah tawh na khangno lai-in ah na hong piangsak pa phawk in. Ni khat ni ciangin ah i hate a ngeng bang nawn lo ding. Ko ka talu pen a mawk kol hi lo maw? A po diam nawn lo. Mate Satan. Ena, talkolhte pil kici. En, pawlkhat ten lah a pil khempeuh a talkolh lo hong ci leuleu. A pil vevete mah zong en en le a talkolh veve mah na om. In, i kumte a tam ma, ahih kei leh ni, tu laitaka i samte ahih leh vom suah lai, i hate kim lai. I nak in ah muinam za thei lai, i bilten khua za thei lai, i mit in ah a vom a kang khentel thei lai. Tua hun a i om sung tengin ah Topa maipha mah zong a, Pasian mah a lungkimsak a diakdiakin ah khangnote i hih ding Topa in ah hong deih hi. Ama kiangah i kipiakkhiat ding Topa in ah hong ngak den hi. Ni khat ni ciangin ah tua i gen daudau teng i mitte in ah khua hong mu nawn lo ding. Kei bang ka pa hong nusiat in ah kum 85 pha. A mit in ah khua deih bangin ah mu nawn lo hi. A bil in ah khua za nawn lo hi. A nungta lo maw leh nungta hi. Leitung nuntakna pen amau a dia a khiatna om nawn lo hi. Ei zong tua hun hong tung ding hi. Ahi zongin ah khiatna nei a i theih lai teng Topa a lungkimsak, Topa lungtang a tuak Pasian tanu tapate ahi dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai lei vekin a dingto ni in ah.